Hamakuapoko ka moku e Kūkahiapo ma Nakalele lele i ke kolea i hoʻokipa papa kolea i ka ʻāpapa a kilo a ʻike i ka ʻōhua ma ke kāheka i Pōhakuloa e kahe a e papiha hū aʻela lā me ke kai o Mano Kohola nā lāʻau o Kānehuli huli ka lihi o Maliko ālai a ʻulaʻula no ke kahuna hūnā ka wahi o ʻIleili he lei wehi ʻoe e wewehi iā Kaʻohiki ma Paʻuwela lā, ʻeā, he inoa no Kaʻohiki. Aloha mai kākou. Eia nō kākou i ka moku o Hāmākua Poko kēia lā. E holoholo ana ʻoukou me māua ʻo koʻu hoa hānau, a ʻo wau ʻo Leinaʻala Kuloloio Vedder no Paʻuwela mai au. Eia nō koʻu hoa hānau. Aloha, Alana koʻu inoa. No. No Pakukalo mai au. Okay, no laila kēia manawa e hōʻike ana māua iā ʻoukou i nā mea i ʻohi ʻia, ʻohiʻohi ʻia ma kēia um, papa ma Hāmākua Poko. Uh, I ko māua wā liʻiliʻi, Ua hele pinepine māua a me nā wāhine, nā keiki o ko māua ʻohana. A hele ʻia nei ma Hāmākua Poko, ma Honuaʻula, ʻo ia ka wahi o ko, ko māua um, kupuna. No laila, na nā wāhine o ko māua ʻohana ka mea i, i aʻo iā māua kēia hana. Ke hele i kai, pono e makaʻala, pono e nānā ka maka, Hoʻolohe ka pepeiao and paʻa ka waha. Ke hele ʻoe i kai ʻo ka huaʻōlelo e ʻōlelo ai ʻo ia nō ʻo holoholo. ʻAʻole e ʻōlelo hele ana i kai a ʻohiʻohi kēlā me kēia mea. No ka mea, like me kēlā ʻōlelo noʻeau, he pepeiao ko ka iʻa. So inā lohe ʻia nā iʻa iā ʻoe e hele i kai, pakele aku ka iʻa. ʻAʻohe āu mea e loaʻa ai. So ʻo ia ka loina i aʻo e māua ʻo Alana a me nā wāhine. ʻO ko māua kupuna kuakahi, nā kūpuna kualua no kēia ʻaoʻao o Hāmākua Poko mai lākou a ua noho ko māua kupuna wahine kuakahi a me kona ʻohana ma ʻaneʻi, ma kēia wahi nei, ma kai, kokoke i kai. Ko mākou ʻohana, he kanaka lawaiʻa mākou. A kēia mau lā, hoʻomau, aʻo ʻo Alana i kāna mau keiki, kāna mau keiki kāne a me nā kaikamahine, aʻo wau i kaʻu keiki kāne a me ko māua hanauna. Pono e aʻo i nā keiki e hoʻi i kai, e ʻai nā mea i loko o ke kai. ʻO ka mea i loko o ke kai, ʻo ia nō ka mea e hōʻola iā mākou, no ka mea, mai ke kai mai kākou. Ke nānā kākou, ke oli kākou i ke oli o Kumulipo, mai ke kai mai kākou. Yeah? ʻO ka ʻuku koʻakoʻa ka mea mua i hānau ʻia ai, a laila kēlā mau mea ʻono ma ke kai. No laila kēia lā, e ʻike ana ʻoe i nā mea a māua i ʻohiʻohi ai i ko māua ʻohana, ʻōlelo mākou ʻohiʻohi. ʻŌlelo mākou ʻohiʻohi ʻopihi, ʻaʻole mākou ʻōlelo kuʻi ʻopihi. ʻO ia ka noʻonoʻo o ko māua kupuna, ʻohiʻohi, ʻaʻole kuʻi. So, ma kēlā me kēia moku, kēlā me kēia mokupuni, ʻokoʻa ka ʻōlelo. Eia nō. So, ua hele māua ʻo Alana i kēia kakahiaka, ʻo kēia ka pō mahina ʻo Lono, hiki ke ʻike ʻo kēia ka wā hōʻemi. So, Lono, mauli muku, ʻo kēia ke anahulu o hōʻemi. So, eia nō. Ke kau nei māua ʻo Alana i nā hāʻuiʻui. Ma kēia wahi, nā kānaka o kēia wahi nei, ʻo Hāmākua Poko, Maui paha, ʻōlelo mākou, hāʻuiʻui. Ma kekahi wahi ʻē aʻe, ʻōlelo lākou hāʻukeʻuke. Akā i ko mākou ʻohana, ʻōlelo mākou hāʻuiʻui. Eia nō nā hāʻuiʻui. We're gonna hoʻohemo nā hāʻuiʻui. A hiki ʻoe ke ʻike i nā um, ka limu, ka limu pālahalaha. Nui nā limu pālahalaha ma kēia wahi ma, ma Hāmākua Poko, Hāmākua Loa. A he lāʻau lapaʻau kēia mau mea a pau, he lāʻau lapaʻau ka mea i ola ai i ko kākou kino. Ke hoʻohemo nei māua i nā hāʻukeʻuke, hāʻueʻue, a me ka palaha. A ʻo kēia limu palaha, he mea maikaʻi inā aia kekahi kakiʻo, hiki ʻoe ke naunau ke kakiʻo. Like kēia me ka nori. ʻŌlelo nā Kepanī he nori. Hoʻomaloʻo ʻia, a laila hiki ke ʻai. Ke ʻano he, he kipi. Maikaʻi. Inā aia kekahi kakiʻo, naunau ʻoe, māmā ʻia, a laila kau ʻoe ma luna o ke kakiʻo, wāhi ʻia. ʻOe, wāhi ʻia. Okay? Okay. Eia nō nā, nā leho. Nā pūlehulehu, ʻo ia kekahi o nā mea ola ma Kumulipo Waʻakahi. So, kēia manawa, e kuʻi ana māua. A hiki ke ʻike, kēia hāʻueʻue, paʻa, ʻeā? Paʻa nō. So, kuʻi ana māua, hāʻueʻue. Yeah, kuʻi ma ka ʻaoʻao, ʻaʻole i waena, ʻaʻole ma luna. Ua aʻo ʻia iā māua, kuʻi ma ka ʻaoʻao. E nahā ʻoe ka iwi. Nahā ʻoe ka iwi o ka hāʻueʻue. Yeah. Laila me kēlā, hiki ke ʻike ka maka me kona waha. Laila, wehe ʻia. A eia nō ka ʻiʻo i loko. Manamana, kau ʻoe. A e ʻai. Eia ka niho o ka hāʻueʻue. Hiki ke ʻike ka ʻiʻo. Nā one. Kona mau naʻau, ʻai wale. Kuʻi hou. Makaʻala. Yeah, ʻaʻole ʻoe kuʻi me ka ikaika. Laila, wehe. A hiki ke ʻike. So pehea ʻoe e ʻike ai inā mākaukau ka hāʻueʻue? Nānā ʻoe i kona kua. Yeah, nānā ʻoe i kona kua. Aʻo ʻo Alana i kāna kaikamahine kēia kakahiaka. ʻAno liʻiliʻi kēia, so ʻaʻole kākou e ʻai ana nā mea liʻiliʻi. Pono e ʻike Kia ka nui, ʻoi aku ka maikaʻi ke ʻohiʻohi ʻoe i ka hāʻueʻue me kia ka nui. A laila hiki ke ʻike, nānā ka ʻiʻo, momona ka ʻiʻo, kēia waihoʻoluʻu momona. Ma kēlā me kēia wahi, ʻokoʻa ka waihoʻoluʻu. Ma kekahi wahi, ma muli o ke ʻano o ke kai a i ʻole ka wai e kahe ma laila, melemele. Ma kekahi wahi ʻē aʻe, ʻalani me ka ikaika. So, ʻoiai hele pinepine māua i ʻaneʻi, ʻike māua i ka ʻokoʻa o ka ʻiʻo inā momona ʻaʻole momona. You know, ooh, ʻono. Pehea, Alana? Mm-hmm. Yeah? Maikaʻi. All right. I ko māua wā liʻiliʻi, mālama kona um, kupuna wahine, ʻAnakē Kamaka, a mālama ʻo ia i ka niho. So, mālama lākou i ka niho, hemo lākou i ka niho, like me kēia. Hemo ka niho. Kēia mau niho o ka hāʻueʻue. A laila, komo lākou i loko o kekahi pola, he pola liʻiliʻi, me ka paʻakai. A laila inu lākou ma ke ʻano he like like a chili pepper water kind of tea. Inu Really? lākou. A laila ninini ma luna o ka um, ka iʻa, iʻa ʻai maka. Yeah. So, ʻono kēia. ʻAʻole wau ʻike inā ua ʻai lākou. I don't know. I don't know. Okay, so ʻo ia nō ka hāʻueʻue ma ʻaneʻi. Okay, no laila, uh, eia nō kēia mau mea ua ʻohiʻohi ʻo Alana kēia pūpū. Yeah. Kēia ʻano pūpū. Uh, hiki ke hoʻopaila kēia pūpū. Hoʻopaila me ka wai wela. Maybe like ʻumi, 20 minuke. A laila pono ʻoe e hoʻohemo. Yeah. Hoʻohemo ʻoe i kēia, he aha kēia, iwi paha. Hoʻohemo a aia ka ʻiʻo i loko. Hiki ke ʻai. A kēia mea, ʻo ia nō ka ʻōkala. Yeah, he ʻōkala kēia. Ma kēia wahi, nui ka ʻōkala. A ke ʻike ʻoe, ke ʻano o ka ʻōkala ma hope o kou kiʻi ʻana, hiki ke ʻike kēia ʻano mau wāwae a me kekahi mea puka. But ʻo ka inoa ʻōkala, ʻaʻole ʻōkole, but ʻōkala. Yeah, he ʻōkala kēia. A hiki ke hoʻopaila, hoʻopaila ka ʻōkala me ka ʻopihi a me ka pipipi a e inu ʻia a hiki ʻoe ke ʻoki ka ʻōkala a ʻai me ke kupa. No laila, he ʻōkala kēia. A kēia nā loli. Kapa kēia ka loli pua. Ka loli pua. So, i ko māua ʻohana, ʻai lākou i ka loli pua. Nui ka walewale ka loli pua ma ʻaneʻi. Nui ka walewale. So, ʻana, ʻānai ʻoe ma ka pōhaku, hoʻohemo ʻoe ka walewale. Yeah. He aha kēia? Loli, loli. Loli. Loli pua. Nui nā loli like ʻole, akā kēia loli pua, ʻano pēpē, a like me he pua lā. Pono nā loli ma ke kai. ʻO ka loli a me ka wana ka mea e ʻai ʻia, ka mea hoʻomaʻemaʻe, ka papa. Yeah? Ka papa, honua kai. So maikaʻi kēia loli. Uh, hoʻāʻo wau e ʻano ʻānai ʻia ka loli, hoʻohemo i ka walewale. A hiki ke ʻai. ʻAʻole nui nā kanaka i ʻai ka loli. A hiki ke ʻai ka loli. Pono e holoi hou wau. Loli kaʻe, loli pua. ʻO ka loli pua, inā ʻōlelo kekahi, kapa kekahi iā ʻoe, oh, you're a loli pua. Nani, uʻi ʻoe. ʻO ka loli kaʻe, inā kāhea kekahi, ooh, loli kaʻe. Like you, you know. Nānā ke ʻano o kou, kou, um, kou helehelena. ʻAʻole hauʻoli ʻoe. ʻAno huhū ke nānā aku. So, make ʻoe kekahi kanaka e kapa iā ʻoe he loli pua. Yeah, ʻo ia nō ke kaona, kēlā kaona o ko kākou uh, kupuna. ʻAno hoʻohālikelike ke ʻano o ke kanaka a me ka mea ola. So, hoʻāʻo ana wau e kahi, e ʻoki kēia loli pua. Hiki ʻoe ke ʻike ka loko. A ʻo ia kekahi mea, ke hele ʻoe ʻohiʻohi, yeah, nānā ʻoe ke ʻano o ka pahi. ʻAʻole ʻoe makemake ka pahi ʻoi loa o pilikia ana iā ʻoe. Hū, paʻa, ʻauʻa. Okay. ʻIke ana ʻoe, eia ka naʻau o ka loli. A lohe wau ʻai nā kūpuna kēia loli, ʻai maka. Yeah? ʻAi maka. ʻAʻole hoʻopaila ʻia. Eia ka naʻau, ka loli. Eia ke ʻeke. Yeah. Mea a pau i loko. Nānā ʻoe. Hiki ke ʻike. Nā one. ʻO ia ke kumu maikaʻi nā loli. Bangladesh, ʻaʻole ʻai ʻia. So, wahi a ko māua kupuna wahine kuakahi, kupuna wahine ʻo Alice, a hānai ʻo ia i ko Alana uh, kupuna wahine, a hānai ʻo ia i koʻu makuakāne i ka loli. ʻAʻole nui nā kānaka i ʻai i ka loli. So, eia nō ka loko o ka loli. Kēia ʻeke, kēia wahi, kēia māhele o ka loli. ʻO ia nō ka mea āu e ʻai ai. So, hemo ʻoe, hemo ka naʻau. ʻAʻole ʻai ʻia ka naʻau. Yeah, kēia ʻeke. Hemo. Hemo. A kēia. Like. ʻAʻole māua hānai i ko māua keiki. ʻAʻole lākou ʻono. But eia nō. Ka loli. No laila, ua lawe mai wau i kēia mau limu, nā limu ʻehā, a ʻo ka mea mua, ka mea āu e ʻike ai ma luna aʻe, ʻo ia nō ka limu līpoa. A ʻaʻole ʻike ʻia ka limu līpoa ma Hāmākua Poko. Akā ma mua, i koʻu wā liʻiliʻi, iaʻu e kāʻalo i Ukumehame, a ua hiki ke honi ʻaʻala i ka limu līpoa. Kēia mau lā, ʻano kākaʻikahi ia. A ka mea ma lalo, ʻo ia hoʻi ka limu kohu. A, a laila, ʻo ka mea ʻōmaʻomaʻo, ʻo ia nō ka limu pālahalaha. A nui nā limu pālahalaha ma kēia ʻaoʻao o Hāmākua Poko. A ma luna aʻe ma ka ʻaoʻao hema, ʻo ia nō ka limu manauea, a he ʻohana ʻo ka limu manauea i ka ʻōgō, Akā ʻokoʻa ʻoi aku ka ka wiwiale mānoanoa. A maikaʻi kēia ʻano limu i ka ʻokiʻoki ʻana, a hiki ke ʻokiʻoki me ka maikaʻi, a a laila e komo a e hoʻohui me ka iʻa ʻai maka. Koe ka limu pālahalaha. ʻO ka limu pālahalaha hiki ke hoʻomaloʻo ʻia a ʻai ʻia e like me ka nori. A ʻo ia wale nō. Eia nō nā limu. Mahalo. Aia ʻelua ʻano ʻopihi a me ka pipipi. Eia nō nā pipipi kekahi, hiki ke ʻike nā pipipi. Aia ʻelua ʻano ʻopihi ma ʻaneʻi. ʻO kēia ʻopihi ka mea melemele, he makaiauli. And then, he aha kēia? Koʻele. Koʻele, yeah. Koʻele. Koʻele. ʻO kēia ke koʻele. Uh, aia kekahi moʻolelo. Pili i ka ʻopihi, ʻoiai paʻa ka ʻopihi i ka pōhaku, paʻa loa. Inā hoʻopā ʻoe i kona iwi, a paʻa, ʻaʻole hiki ke hoʻohemo. So ke ʻike ʻoe i ka ʻopihi, hele ʻoe, kiʻi i ka pahi, a pono ʻoe e hoʻohemo. Yeah? E ʻohi me ka wikiwiki, me kēlā. So, eia nō hoʻokahi makaiauli a nā mea ʻē aʻe he koʻele. So, e kōhi ana māua ʻo Alana. Kaʻi. Hana wau ke iwi. Kōhi ʻopihi. Uh, aia kekahi moʻolelo pili ana ka ʻopihi. Uh, ʻo ke aloha o ka ʻopihi wiwoʻole. Uh, pili kēia moʻolelo uh, i Maui. Hele kākou i ka hoʻo, um, oh, nānā. Woo. Maikaʻi. Pehea, Alana? ʻOno. ʻOno. A kēlā moʻolelo o ka, ke aloha o ka ʻopihi wiwo ʻole. Pili ana ke keiki kāne a me kāna Kaikuahine, ʻAuē, nānā koʻu hemo ʻana. See, ʻaʻole wau maʻa. E hoʻohemo nei wau ka ʻeke o ka ʻopihi. Anyways, ua lawe ʻo Puhi i ke kaikamahine i kona ana i ke kai hohonu a noi kona kaikunāne i ke kōkua. Noi ʻo ia i ka pipipi, ka ʻōpae. Oh, mahalo. Nā mea ola o ke kai, iā lākou a pau, hōʻole lākou iā ia e kōkua, e kiʻi i kona. Kaikuahine. Nīnau ʻo ia i ka ʻopihi, ʻai ka ʻopihi, mae mai ka ʻopihi, kōkua ana ka ʻopihi iā kaikunāne, a kolo ʻo ʻOpihi, a paʻa ʻo ia ka maka o Puhi. Penei ke kaikuahine e pakele aku ai. ʻO ia ka moʻolelo no Kahakuloa. Oh, mahalo Alana. Oh, kohi maikaʻi ʻoe. maikaʻi ʻoe. Years of experience. There you go. ʻO ia ke kumu maʻemaʻe. ʻO kekahi mea ʻē aʻe, ke hana ʻoe, hana me ka maʻemaʻe. You know, kēia hanauna, mamake lākou i just hana wale. ʻAʻole lākou makemake e kali, noho ma ka ʻaoʻao, nānā ka maka. So, pono e aʻo mau iā lākou e like me ka hana a Alana. ʻEā, he mau makahiki a nānā ka maʻemaʻe o kāna hana. ʻO ia. Mm, e ʻai ʻoe. Yeah. Lio hou aku. Yeah. ʻO ia. No laila, he haʻawina nui kēia lā iā kākou a pau e hoʻi i kai. Aia nā mea ola ma kai. A hiki iā kākou ke ola. Eia nā pipipi kekahi, hoʻopaila ʻoe i ka pipipi i ka wai wela no ʻumi paha minuke, a laila, hele ʻoe, kiʻi me ke kui, a ʻai ʻoe. Pono ke aho nui ke ʻai ʻoe i kēia pipipi no ka mea ʻano liʻiliʻi ka, ka ʻiʻo i loko. A kekahi o nā kanaka, yep, ʻano hoʻopuka ʻia a hana i lei. A ʻo ia nō, ʻo ia wale nō. So, mahalo nui iā ʻoukou kēia lā e hui me māua ʻo Alana a i kēia lā. A mahalo no ke ka hele ʻana mai i ko māua ko māua moku o nā kūpuna. I mea e hoʻomanaʻo ai, lawe kēlā ʻike a e aʻo aku, aʻo nā hanauna. Hiki i ko kākou mau hanauna ke ola, ʻaʻole pono lākou e hele i kēlā me kēia hale kūʻai. Pono e aʻo iā lākou, hele i kai, lilo i kanaka lawaiʻa, hele i uka kekahi. E ola ana kākou, mai hopohopo, e ola ana kākou. No laila, mahalo nui. Mahalo. Mahalo. Aloha. A hui hou.